Welcome to Pear Academy, Level A, First Book, First Day. At first let's learn Nepali meaning of difficult words. Domestic भनेको घरपालुवा हो, wild भनेको जङ्गली हो, animal भनेको पशु हो, raise भनेको पाल्नु हो, cow भनेको गाई हो, buffalo भनेको भैँसी हो, horse भनेको घोडा हो, donkey भनेको गधा हो, goat भनेको बाख्रा हो, sheep भनेको भेडा हो, cat भनेको बिरालो हो, bear भनेको भालु हो, yak भनेको चौरी गाई हो, camel भनेको ऊँट हो. Now let's start practicing top group conversationally. Is cow a domestic or wild animal? के गाई घरपालुवा जनावर हो कि जङ्गली जनावर? It is a domestic animal. यो घरपालुवा जनावर हो. Is buffalo a domestic or wild animal? के भैँसी घरपालुवा जनावर हो कि जङ्गली जनावर? It is a domestic animal. यो घरपालुवा जनावर हो. Is horse a domestic or wild animal? के घोडा घरेलु वा जङ्गली जनावर हो? It is a domestic animal. यो घरपालुवा जनावर हो. Is donkey a domestic or wild animal? के गधा घरपालुवा जनावर हो कि जङ्गली? It is a domestic animal. यो घरपालुवा जनावर हो. Is goat a domestic or wild animal? के बाख्रा घरपालुवा जनावर हो कि जङ्गली? It is a domestic animal. यो घरपालुवा जनावर हो. Is sheep a domestic or wild animal? के भेडा घरेलु वा जङ्गली जनावर हो? It is a domestic animal. यो घरपालुवा जनावर हो. Is cat a domestic or wild animal? के बिरालो घरपालुवा जनावर हो कि जङ्गली? It is a domestic animal. यो घरपालुवा जनावर हो. Is bear a domestic or wild animal? के भालु घरेलु जनावर हो कि जङ्गली जनावर? It is a domestic animal. यो घरपालुवा जनावर हो. Is yak a domestic or wild animal? के याक घरेलु जनावर हो कि जङ्गली जनावर? It is a domestic animal. यो घरपालुवा जनावर हो. Is camel a domestic or wild animal? के ऊँट घरपालुवा जनावर हो कि जङ्गली जनावर? It is a domestic animal. यो घरपालुवा जनावर हो. Let's start practicing bottom group conversationally. अब वार्तालापमा bottom group अभ्यास सुरु गरौँ. Do you raise a cow? के तपाईँ गाई पाल्नुहुन्छ? Yes, I raise a cow. हो, म गाई पाल्छु. Do you raise a buffalo? के तपाईँ भैँसी पाल्नुहुन्छ? Yes, I raise a buffalo. हो, म भैँसी पाल्छु. Do you raise a horse? के तपाईँ घोडा पाल्नुहुन्छ? Yes, I raise a horse. हो, म घोडा पाल्छु. Do you raise a donkey? के तपाईँ गधा पाल्नुहुन्छ? Yes, I raise a donkey. हो, म गधा पाल्छु. Do you raise a goat? के तपाईँ बाख्रा पाल्नुहुन्छ? Yes, I raise a goat. हो, म बाख्रा पाल्छु. Do you raise a sheep? के तपाईँ भेडा पाल्नुहुन्छ? No, I don't raise a sheep. होइन, म भेडा पाल्दिन. Do you raise a cat? के तपाईँ बिरालो पाल्नुहुन्छ? Yes, I raise a cat. हो, म बिरालो पाल्छु. Do you raise a bear? के तपाईँ भालु पाल्नुहुन्छ? No, I don't raise a bear. होइन, म भालु पाल्दिन. Do you raise a yak? के तपाईँ याक पाल्नुहुन्छ? Yes, I raise a yak. हो, म एक याक पाल्छु.
Do you raise a camel? के तपाईँ ऊँट पाल्नुहुन्छ? Yes, I raise a camel. हो म उठ पाल्छु